Yesu bøng vdung taq kèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dèní lá dvkvt nø shvngø̀mré rvtø̀ taq kèní vní lvbán wa we svng nøngmaq høq bǿà íe. Rø dø we gvray dvbùshv̀ng mungkà nø Yohan lèka 1 tut 35 ciq kèní 42 ciq høq íe. Yesuí lv̀mboq nv̀mlat vní pè svng go we svng nøngmaq ya dvbùshv̀ng mungkà yv́ng tá lúnshì we tvrà v̄le. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma ya rvgaq tø̀m yv́ng nø go we angpv́npv́n vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Rvgaqí go we tvrà rì nø rvgaqó ìshut ègv̀n rì svng lvp svng vsvng kaq go lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø rvgaqó byo we mvgvm màshvla we bv̀nlì angpv́npv́n vm we aq we mvgvm màshvla we lvp svng rvgaqí vsvng svng go we lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø vsvng í tiq gǿ nvng tiq gǿ mvgvm màshvla we lvp svng póshì nø go we lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wedø í we taq kèní gvrayí ègoshà we gvrayí go we lòng nø téwa nøngmaq dvpvt nø vpǿ tvng we shvlá tvng we lòng íe. Gvrayí go lòng svng nø gønshaq lúnshì we lvp svng gvrayí nø ègoshà wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvt nø dèní ya dvbùshv̀ng mungkà yv́ng Yesuí lv̀mboq vní pè svng nv̀mlat nv̀mboq svng go rvtø̀ taq gvrayí Yesu kàngpèí kadø go ma wa we lòng svng nøngmaq dvdvmlv́m wàí. Nvm inìnø rø dø we gvray dvbùshv̀ng mungkà yv́ng kadø shø̀n ma wà nø we mèpvng nì taq Yohan nø lv̀mboq vní pè nvng rip lv́ngí Yesu dìá mì we svng angní yv̀ng bǿà nø èyv̀ngsho gvray ang vyv́ngcè vl nø shø̀nò. Wervtø̀ taq Yohan ó lv̀mboq vní pè nø Yesu lvp svng cv̀n nø Yesuí angní pè svng nàní pà èlashò ma wa nø Yesuí røtò. Wervtø̀ taq we pè ní, we vní pè ní, Rabbi á, nà kayv́ng èvl ma wa nø tiqkvt rá røtò. Yesuí nø èdì ráshì wekvt èyv̀ng lóngshòe wa nø shø̀n nø rvtø̀ taq jø̀ngjǿng Yesu vl we yv́ng svng angní nvm dì nø Yesu nø kadø í we bv̀nlì wa ma vkàngpè Mesaya svng angní yv̀ng bǿà. Mesaya svng yv̀ng bǿà mèpvng nø angní taq kèní lvngàrí tiq gǿ nø kadø shø̀n ma wa nø ní lvngà nø Mesaya svng lún bǿshà wa nø ang nvm pè Simon svng tiqkvt rá Andrew shø̀nò. Wa we svng ya dvbùshv̀ng mungkà yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma gvrayí nøngmaq gǿ vrv́m svng ègo we shà nø gvray nø mvréshà we nøt sóng nøt taq kèní nøngmaq svng ègoshà we íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Israelaq dvcì rì svng gvrayí Faraokí mvgvm màshvla dø øpò lòng kè taq kèní go rvtø̀ taq gø gvray nø nøngmaq svng Israelaq dvcì rì svng shóngshì we mvréshà we taq kèní shèlut we dø go lòng svng íe wa we lòng nø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø nøngmaq gǿ vrv́m gø gvray mv́ldv̀m yv́ng mvkǿm mvcøp we mvrà vdá we rì íe. Wedø mvkǿm mvcøp we mvrà vdá we rì svng gvray nø nøngmaq svng shvlutlv́m dvpvt shóngnøt mvréshà nøt taq kèní rvcv́ng nø go nø nøngmaq svng jejú èzíshà we lòng íe. Wervt nø yarvgaq tø̀m yv́ng gvrayí nøngmaq svng ègo we angó shóngnøt mvréshà nøt taq kèní ègo we lòng nø gvray kaq nøngmaq tiqkvt rá shvkshé wáshìlv́m dvpvt gvray nø nøngmaq svng ègoshà we lòng íe. Wervt nø gvrayí lv̀mboq vní pè svng go rvtø̀ taq ang svng shvkshé wáshìlv́m dvpvt gvray nø go. Wervt nø gvrayí ègoshà we nøngmaq gǿ vrv́m nø gvray nø nøngmaq svng mvréshà rvt nø ègoshà we íe wa lòng svng nø bvttici yv́ng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vníci yv́ng nø gvrayí Samuel svng go rvtø̀ taq gø ang nø Samuel svng vshǿm baq vbì baq wedø go mèpvng Samuel nø ang kaq shø̀n we lòng nø gvray íe wa nø shá lòng svng gø 1 Samuelaq lèga 3 tut 13 ciq kèní 19 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Gvrayí Samuel svng go rvtø̀ taq Israelaq dvciq lvpat bv̀nlì wálv́m dvpvt gvray nø Samuel kadø dvshú pè svng go wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervt nø gvray nø nøngmaq svng go rvtø̀ taq kà shø̀nò. Kà shø̀n we taq kèní gø gvray nø nøngmaq svng ègoshà wa we lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Kà shø̀n we rvtø̀ taq Yohan nø angó lv̀mboq vní pè svng Yesu svng kadø shø̀n ma wa nø èyv̀ngshò gvray angcè wa nø Yohaní kà shø̀n nø Yesu svng dvta nò we lòng svng ta nø Yohan ó lv̀mboq 2 pè nø Yesu lvp svng póshì nø cv̄ne wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø Yesuí tiqkvt rá nàní nø kapà èláshò ma wa nø shø̀n ò rvtø̀ taq Rabbi a nà kayv́ng èvl e wa nø rø̀tòe. Wervtnø angní nvm pè nø Rabbi wa we Yesu vl we yv́ng svng di nø Yesu svng lónò, Yesu svng yv̀ngò, Mesaya svng yv̀ngò wa nø nøngmaq yv̀mukà yv̀ng rø du we tvrà svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Gvrayí go we rvtø̀ taq angpv́npv̀n kà mungkà angpv́npv̀n taqkèní nøngmaq svng ègoshà wa we lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø nøngmaq kv́mshì we angcǿngcèrì shø̀n we mungkàrì nø Gvrayí go tvrà svng, Gvrayí nøngmaq svng rvcā ngò tvrà svng, Gvrayí nøngmaq svng shvlutò tvrà svng, Gvrayí nøngmaq svng chutò tvrà svng, Gvray nvng cing we tvrà rì svng nøngmaq nø kadvgvp madvgvp gø shǿn vdu we rì íe, shǿn rà we rì gø íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng nø nøngmaq vdè vdè nvng cing we tvrà rì svng téwa shø̀n we lòng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Nøngmaqí wa we tvrà rì svng téwa shø̀n we tvrà rì svng dvdvm lúnshìe. Vdè vdè nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng nøngmaq nø kadø í we rì íshàe wa nø dvshv́ngshì nø wedø shø̀n we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Inìgø jǿngjǿng nø Gvray nø kadø íe, Vkàngpè Yesu nø kadø íe, Gvray ó tvrà nø kadø íe, Gvray ó chutchv́ng we bv̀nlì nø kadø íe wa we lòng svng Gvray nvng cing we tvrà svng Yesu Vkàngpè nvng Mesaya nvng cing we lòng svng nø téwa nøngmaq nø shǿn rà we rì íe wa we lòng svng gø nøngmaq yamukà taqkèní nvbaq vní cì yv́ng dvdvm lúnshìe. Vsø̀m cì yv́ng nø Gvray nø, Gvray nøngmaq ó gúngshà, nøngmaq ó shagúng rì pvlacè shvngbe nø Gvray nvng cing we, Gvrayí øp we lòng íe wa we lòng svng 1 Korintu lega 6 sut, 6 tut 13 ciq kèní 20 ciq yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Nøngmaq ó shagúng rì nø Vkàngpè Yesu ó shagúng dvgvng rì íe. Nøngmaq ó shagúng nøtrø̀m nø cv̄nshé pvlacè vhvpshì we nøtrø̀m shagúng íe. Nøngmaq nø Gvrayí lónò, Gvrayí shvlutò, Gvrayí dvpø̀, angó dvpø̀ taqkèní nøngmaq svng shvlutò lónò rì íe. Wervtnø nøngmaq ó shagúng, nøngmaq ó pvlacè nø nøngmaq tiq gǿ nvng wa cing we mí nø Gvray nvng cinge wa nø shø̀n ò lòng svng yamukà yv́ng taq lúnshìe. Wervtnø Vkàngpè Yesu nø chutchv́ng we bv̀nlì wa we rvtø̀ taq téwa mvrà vdá we nøt língshì rà we vsvng rì wedø í we vsvng rì svng goò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wedø í we vsvng rì svng mvrà rì shvlutò nø goò. Inìnø Gvrayí goò rvtø̀ taq vsvng nø vgvmlv́m nvng vtolv́m wa we bv̀nlì vní pv̀n vl we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Gvray nø angí goò lòng nø angó shagúng dvgvng rì nøngmaq íe. Angó pvlacè vhvpshì we nøngmaq íe. Angó angcǿngcèrì nøngmaq íe. Angí cing we, ang nvng cing we rì íe. Wervtnø Gvray nø ang nvng cing we angó angcǿngcèrì ílv́m dvpvt angó dvciq gønshaq svng nøngmaq lónlv́m dvpvt Gvray nø nøngmaq svng ègoshà, ang svng cvkshé wáshìlv́m dvpvt Gvray nø nøngmaq nvng kadvgvp madvgvp ègoshà. Wedø go we rvtø̀ taq Gvray kaq vga mò rì nvng Gvrayí go tvrà svng vto rì wa nø nøngmaq yamukà taqkèní gø dvdvm lúnshìe. Lv́mborì nø Gvrayí go rvtø̀ taq angmaq nø nøt nvrø̀m shvngbe taqkèní Vkàngpè Yesuí go lòng svng vto nø cv̄n døng we rì íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vbíciq yv́ng nø nøngmaq nø Gvray kaq, Gvrayí go lòng svng kadø vga mò ma wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yarvgaq yv́ng go angpv́npv̀n rvgaq ó byo we tvrà mvgá màshvla we v́m we aq we munyit cewa nvng cing we tvrà rì svng nøngmaq svng ègoshà. Nøngmaq nømnang tiq gǿ nvng tiq gǿ gø vdè nømnang rì svng mvgá màshvla we lap svng bv̀nlì lap svng nøngmaqí go we tvrà v̄le. Yalòng nø Gvrayí go wa we lòng svng vga mò bv̀nlì rì íe. Vdè ó pvlacè gvyaqshìlv́m dvpvt, vdè ó shagúng rì nøt mvcø̀n rì gvyaqshìlv́m dvpvt wedø í we bv̀nlì mvgv́m màshvla we tvrà yv́ng nøngmaq nø vløpshìe, dìe wa we lòng nø rvgaq svng, rvgaqí go lòng lap svng nøngmaq poshì we tvrà, Gvrayí go lòng svng vga mò tvrà mv̀ng íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø rvgaqí go lòng svng poshì we di we rvgaqí go lòng lap svng di we vsvng nø vdè pvlacè dvpvt gø lungchung we tvrà mv-vl, gvyaq shvlv́m tvrà v̄le. Gvrayí golap svng vtō nø, Gvrayí golung svng vtō nø di we cúnshì we rì nø pvlacè gønshaq lúnshìlv́m tvrà v̄le wa we lòng svng nvmbat vbìcì taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m yv́ng nø Gvrayí nø nøngmaq svng ègoshà wa we lòng nø nøngmaq nø Gvrayí go tvrà svng kadvgvp madvgvp rvtø̀ vrv́m yv́ng shvkshé wáshìlv́m dvpvt íe. Yohan nø angó lv̀mboq vní pè svng Yesu svng dvta nò, èyv̀ngshò Gvray angcè wa nø shø̀nò. Vrá nø Yohaní shø̀nò rvt nø lv̀mboq vní pè nø Yesu svng sháò vtō mèpvng lv̀mboq vní pè taqkèní tiq pè nø angnv̄m pè Simon svng tiqkvt rá di nø ngàmaq nø Mesaya svng yv̀ng bǿshà wa nø shvngøtò. Wervt nø Simon gø Yesu svng di nø Mesaya svng angí lónò wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Nømnang wa we rvtø̀ taq, angrì angrvp wa we rvtø̀ taq, tiqchø̀m rvp vsvng wa we rvtø̀ taq, tiq gǿ nvng tiq gǿ nø Yesu vkàngpè svng dvtanlv́m, Yesu vkàngpè nø kadø í pè í ma wa nø nøngmaqó nømnang rì svng kadvgvp madvgvp golv́m shø̀nlv́m yv́ng dvzarlv́m Mesaya svng lún dvzarlv́m dvpvt nøngmaq nø Yesuí go Gvrayí go bvnì svng kadvgvp madvgvp yarvgaq yv́ng dvtanlv́m dvpvt mv̀ng íe. Bvnì walv́m dvpvt íe, shvkshé wáshìlv́m dvpvt íe wa we nø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Yadø í we social media rì angpv̀npv̀n yv́ng gø nøngmaq nø vdè nvng ceng we tvrà svng wa shø̀nò, vdèó dvrèrì svng nøngmaqí nø wedø shø̀nò nø dvgárì svng dvta nò wa we mvdv̀m nø Gvray nø kadø í we Gvray í ma, chutcháng we bvnì kadø í ma, vkàngpè Yesu Mesaya nvng ceng we tvrà rì svng téwa nøngmaq nø dvgárì svng gø, vnvm vchvng rì svng gø, angrì angrvp rì svng gø wedø dvtán rà we íe. Gvrayí go tvrà nø kadvgvp madvgvp gønshaq lúnshì we, chutcháng we mòngzø̀l we tvrà íe wa we svng yamungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.